Heoi anō rā e te iwi, hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, waimarie tātou i a Hēkia Parata māngai take Māori o Nāhinara, tēnā rā koe Hēkia. Kia ora, tēnā koe. He pēhea ō whakaaro ki ngā kōrero kua puta mai nei i te kaiwhakawā o mua i a Tā Iri Jury, he hua nui ō te kawenata whakapūmau i ngā tika iwi taketake o te ao mō te iwi Māori? Ā, 20 tau pea mātou ngā iwi me ngā āpiha kāwanatanga e mahi ana ngā kōrero i roto i tēnei kawenata, me te mōhio, ā, kei te whakamahia e Aotearoa te nuinga o ngā kōrero kei roto i tērā kawenate. Nā reira, kei te, kei te kite tātou e tautoko ana te reo Māori, ngā tikanga Māori, te whaka, pāho i runga i te pouaka whakaata, te, te ako i roto i ngā kura, te whakahoki whenua i raro i te whakataunga Tiriti, ēnā āhuatanga katoa kua tautoko nei e te kāwana, a, kawenata nei. Nā reira, āe, he, he, he nui ngā pai kei roto i tērā kawenata. I te mea tokomaha ngā rangatira Māori e whakapono ana a tōna wā ka āhei rātou ki te whakamahi i te kawenata nei hei whakapūmau i ō rātou mana i roto i ngā kaupapa huhua o tēnei whenua. He aha āu kōrero ki a rātou? Ehara nā te kāwanata, kawenata nei ngā mana o ngā rangatira Māori. Nā, ko taku whaka, whakaaro mō tērā pātai ko tēnei, me whakamahia ō mana ināianei ki te tautoko ngā whānau kāre i tū pakari, ki te tautoko ngā tamariki e patu ana, ki te tautoko te whakarewa haere te tohu mātauranga a ngā akonga Māori. Koinei katoa me whakamahia, āe. Kia waiho tērā kaupapa mō tēnei wā Hēkia, e tautoko ana rānei koe i te pire a Paul Quinn kia kaua te hunga mauhere e whai mana ki te pōti? Ā, kua, kua oti te pānuitanga tuatahi o tōna pere i taenihi nei. Ināianei, ā, ka tonoa tērā pere ki te komiti whiriwhiri mā rātou e wānanga tērā kaupapa, ā, ka hoki mai anō ki te, ki te Whare Pāremata. Engari pēhea ō ake whakaaro, kei te tautoko koe? Kei te whiriwhiri tonu rānei koe? Oh, kei te tautoko tō mātou rōpū Nāhinara tēnei pere, kei te tautoko a, a Paul Quinn. Mm. Ki ō whakaaro, Hekia, a tōna wā ka motu i a tātou ngā herenga ki te Kuini o Ingarangi, arā, ka whai perehitini tātou mō tēnei whenua o tātou akene pea, Hekia Parata te perehitini tuatahi o Aotearoa, wai ka mōhio, he wā tōna ka pērā tātou? Ā, ā, tērā pea, engari te āhua nei i roto i ngā kōrero i, inapō i roto i te whare pāremata, kāre anō kia tae mai ki tērā wā. Tērā pea, waiho mā ngā tamariki mokopuna tērā kaupapa, ā, hei whiriwhiri, hei whakatau. Tēnā rawa atu rā koe Hēkia, pai tonu te kōrero ki a koe, ngā mihi. Kia ora, tēnā koe.